Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkae memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Bara'na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, Usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudammi, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang, aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tafakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, toli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawei. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to. Tau jangang e kako tau jangang manna na situru-turu de sakada lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringerranna. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka sio ko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Eta toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi te ni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina, aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe natottama masigi'e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yase'i menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko tottama masigi'e, nabbang tauwe, aja natassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni baliwi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakkobbang tauwe, tatutu'i korangnge. Tatutu'i. Tapappisaui mangajie. Kobbangi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta jance, Pak, iyatu tau jance syafaat, Pak Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallo lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, nappa tima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat tello Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Iyasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasala pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesahaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangalai iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kada mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasia jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matennanni pappeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iyatu. Jadi, idi paggalungnge, masessae maggalung, paddare'e, aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iye. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi'e, wai de. Namo mabbingkungnge tu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah iya tu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca iya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi manitu nonroi e. Iye. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna'ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iyatu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda, deje tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge, namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, okko ka pakalae, de, aja, apa iya ko pakalai na masalah, pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi, apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de ni pertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anue, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jallo makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya kongka nalengi Puang Allah Ta'ala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ki esso ri munri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajattami natanai. Iyaro sempajang sunna istiharae onna makkeda, nasempajangnge mewaiki. Apa iyatu amal solewe ko laleng kuburu, nappai okko kuburue mabbentuk tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura gas issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panritae, makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai passalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mei calla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Yopo ko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangajie, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jaji panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakaratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia tokki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malaleng okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppunna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete. Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai mallaleng dijempu. Niga iyaro? Tau massidakkae de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkaie de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya nana'e. Tapodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya wajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkae de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkaie de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nana'e nato siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nisseng iyaro nana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iyaseng bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e, dena nisseng buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro mai makkedaka ona engka tu passidekka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidekkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni ero tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo anteri metta. Apa siaga ettana te okko padang mahsyar? 80 ribu tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80 ribu tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung ite ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 taung mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 taung. Na de' sakkada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddese'e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tettong mattajeng nomor antriang, ogangka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkada bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga. Nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okkopi esso ri monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iyatu." Iya nakkeda kopi esso ri monri mappasilolongeng, manumoko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iyawi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, niki lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle ki le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iyanatu iya upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta barakna. Iya pe ko nawajai alai na. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja na musingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu taupa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu iya ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi, ciddimi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi nipallebbi dalle'na." Iya. Jaji tillau doang nawaja inrenna, tillau doangengngi nipallebbi dalle'na. Iya ko lebbini dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka'e millau doangengngi idi. Nah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wih, maga meni aji iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. Depa nagenna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai. Nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Nggih. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, pak depa nillau doanna tajeng memang malaeka'e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai kongka tau malerri millau awae ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de name nanre pangaja pole ko tomatoanna. Nasaba de nagaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tomatoanna. Iya ko mappangajai tomatoanna macai mani, nasaba HP mani tuli naperhatikan. Tacobai gare rubai ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we nalebbirengngi te dompe'na nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewe'i lima aga-aga ko rumah tangga mi parewe, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre, manre massara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna napatuoni pajjennangengnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjennangengnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, leipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, siddi baki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi coba digare anre-anre nara'e. Aga senna idi, aga je? Beras. Aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makko lebba tu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta sibawa keluargata manre, magai, mabela lasae tu. Apa engkana siddi riwaya, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi, madde'i. Jaji iyatu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi madde'i. Lawi ko Nabitta nasa, na de je nangka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang napiga tau koro. Lao gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi taparewa i pemeng iyaro, usahakan iyaro nomoro siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanuladde, iyo pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro anak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai, karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata, tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka nokki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si maccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau aga to aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makkeda kau nak, tasuro kada, palenna jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangnge tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iyatu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya na makalelleang nawita maru'yani tauwe sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu iyaro, suro bani made. Aja na memang simissangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iye. Maderri yako maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu pas saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, upagguru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah he, pinungangi nappa mupittika matanna, iko nabacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tauwe tu jingnge. Iya natama ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De nissa burai tu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde. Namaka je ega, Pak, tasaka mai iyatu jingnge kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batue to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata engka WC-na to. Naiya tu WC we, onronna siseng jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jing lao ko kamara e tu. De napada ko bolaju, de ga WC-na ko ri laleng kamarae. Yawami tanae. To, sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iyanatu natuli de na pasti nagangguki. Iyatu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroane siba jing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, laoni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandiro. Ka makiro. Marejjing apa la hindari ye. Iye. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iyana koro pesantarengnge sitonra. Sitonrai. Mabbaca mana mabbaca na mana kada, oh iya na pale nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iye, de na memang tenna pappeneddingnge tu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to gaje napakennai ka bali bolaku. Malangka alena mato piara setang, nappa tau tuli nasalahkan. Jadi, de to kena tama wettena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki, makanja lalo ko ayat kursi, pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai, iya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakangngi tatutu iko wenni. No? Bacangngi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding, wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangngi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Tapara ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iyaro ibaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iyako aja mo tillo anu, iyako maini makkada meki mappabotting bara'na misalnya taitai makkada mallungngi. Tabaca niaro, ko tite makkada marallungngi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca niaro, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangngi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangngi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccaramaka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mappa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa ibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulue. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaika ko suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.